Oke guys, tadi kita lihat ada orang buang kardus tuh depan rumah. Tahu tadi lari ke sana orang itu. Sana. Ya Allah, kasihan banget anak kucing. Walah. Ya Allah, kasihan banget kamu. Dibuang gini. Buangnya depan rumah lagi. Tuh, kasihan banget lagi. Kita urus aja ya. Oke, kita pindahin aja. Buang di jalan. Sembarangan orang buang kucing sekarang. Kasihan lagi masih kecil-kecil. Oke, kita rawat aja nih. Kita coba ambil bawa ke dalam. Oke. Bawanya. Gimana? Oke, kita bawa aja. Rescue. Oke, kita pindahin ke dalam aja ini. Kasihan. Kita pindahin ke dalam. Kasihan banget. Kasihan masih kecil udah dibuang. Oh, ada empat ekor anak kucing. Oke, kasihan banget. Kasihan banget. Sedih bawahnya. Kasihan. Oke, I'm rescue. Oke, kita ambil makanan kucing dulu. Kasihan dia lapar pasti. Kita ambil makanan kucing dulu. Makanan kucing. Duh, mana pun.
kasihan, lapar dia, lapar banget. Anakannya lucu-lucu nih. Sehat semua.